Tsawra hkungga ai nu wa hpung masha ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga u ga law, ngai gaw Shayi Sumlut Ting Win rai nngai. Ndai aten kaw nna Lunghkang Buga Hpung a 25 ning hpring gumhpraw Jubli chyeju shakawn hpawng shiga ni hpe tsun dan mat wa na nngai. Lunghkang Buga Hkalup Hpung gaw Uru Sengmaw Giwang kata na buga hpung kaba langai rai nna, Lunghkang mare hte rau, Shi-i Yang mare hpung, Nammaw Bum mare hpung, Sut-ing Yang mare hpung, Namtsing mare hpung, Sutjing mare hpung, Namyung mare hpung, Kahtan Maw mare hpung, Hpawa Maw mare hpung, Masa Seng Ngai mare hpung, Lumbra mare hpung, Mupyin mare hpung ni hte hpaw ning htawn tawn ai buga hpung rai nga ai. Lunghkang Buga Hkalup Hpung gaw, lai wa sai aten ni hta, Myitkyina Ginwang kata na Uru Sengmaw buga hku nga lai wa sai rai nna, 1995 ning April shata, praw 6 kaw nna praw 9 laman, Damga buga hta galaw ai, Myitkyina Ginwang a 83 lang na kasa hpawng hta, buga hpung langai tai wa sai rai nna, 2020 ning April shata hta 25 ning hpring sai buga rai nga ai. 2021 ning May shata 25 ya shani galaw ai, Lunghkang buga a 25 ning hpring gumhpraw Jubli hpawng hta, Tungking magun lit 100 du ai hte, hkalup hkam la ai masha, marai 140 re lam chye lu ai. Ndai gaw, Jubli poi hta madun tawn ai labau madun gawk rai nga ai. Lunghkang Buga Hkalup Hpung gaw, Uru Ningshawng Sasana Bawda hpe hpaw da ai hte, Laihpa Sasana, Sinpraw Hkran Sasana ni hpe galaw nga ai buga hpung langai re. Dai ni na 25 ning hpring gumhpraw Jubli poi ngut ai kaw nna gaw, Sinna Hkran Chyurum Sasana hpe matut galaw sa wa na lam chye lu ai. Jubli nawku hpawng lamang hta, Uru Sengmaw Giwang ningbaw, Rev. Labang Tau Kyung, Tingnyang Up, Rev. Layawng La Tawng, Mara Raw Akyu Hpyi, Rev. Bau Tu Ja, Jubli Wunli Akyu Hpyi, Rev. Gun Htang La Myen, mungga htawn tsun ai hte, buga hpung up, Rev. Ranan Di Sa kaw nna, shaman ga tsun ai lam chye lu ai. Shiga madat nga ai nu wa hpung masha ni yawng hpe chyeju kaba sai.